guys, mia hol barta ni somoyo chinengo wati phayoi ha kakrai thangbai kya hingke o ha kakrai mani hingke tini fungo ang thumani fung soijani somoyo bachawoi nukha nahal naiba kheto awal naithok tui girama ang tongkha tui girama ni umoni yagodo lamao ongkhonda nai hinai hai putu keno yango umu kaklai thangba kya hingke ang nukpha kya hingke ang nugoi ang nukha mane nugoi ani abren kha tongthokya tamni hinba mane ma ke ha kaklai mane nugoi ang si kha tongthokya hingke ba marik khe o je kheto jaga marik bahing khana ba bin kha bahai ma tongana berai dukho tekto kosto teo man jakhna buso bin mano klai tokana Haifan siboni o jaga naima jaga buso brok bang khana di borok kubangma tongo borok bonai tukhulang jak poni jaga kaklai mani poni khetoro haka bai tangma kya watio khai kere kosto manja kere manja mati ro kya gira khai nokha samboi gira man khai haro jaga mani kheto marja kere khamja rok mukja makna wati gira ma phamani yagoro jalne se jak tani bade o jarne sengmani alok simaya amano puthi latia cheng kongye rok mano mohongke jarmarik tabo anane boi thang tongo bini ro asikaya na asikaya bini ro no mukhana bo jalne chok chini engo mia wati phe lama sima rok lama tui bal thami ke asuge wati bang kha chini engo buksaka tui kheto tui kuprum fungo hongke teu tui bang ko marke tabo hongke tui komi thaka kisa teu tui bang uta marke teu bisu wati phane bo lama lumo si thama ke ndro hongse ba kana nai kam ke amo hongke an mama bo hongke tokta no kono ang suka nini tokta mani o jelli chumani dia o kam se sijigo nungkan mani pani mo puti cutting na kono suka ike po sawano ani mo online ti order khaina mani ni sawa ike online ti order khaina mani busu nangani suka bono ike ang bono sungmani bono sawo 500 টাকা না khar noi 500 টাকা na moni jagoro ang ni jiba saka bono ni hai di ano kaisa online order khai di na ni di busu kaham thelo no khna guys ni oje tok khna bo bai boli mane online order khaina mane box subini di kaham na di busu khata jage eka bini tok bu lo ang sungka busu hnoi ge bini tok bu 30 টাকা ne sawano pani mas chikonde la tanda samani o ma fast bondi khai mani mo bere dam na oni sawano ke dacha kon beba koroi ano kaisa tok bu di hori sanga e bano tok bu makna go lang sa chu tang tang tok bu ke takuk khoksa phajang kono sungka bini tok bu 30 টাকা tarang goi tomo nage dina ke bo ye thi tok tang oi sawano tam choge no ni chogo ni saw dacha no chogo saba ang tang na kon beba koroi ni saka amoni yagoro kheno angke pore bahan trangnani saka bahan ingke chini ango keji o 200 টাকা choruo none ango busu chori semia chini ango 200 টাকা keji choruo angke bahan ge ang trang ria bukur angke ang trang kha nok khana chini parani tok tanai no chini parani tok tanai busu khatra ka tok ta khana no nai bini tok tamani cutting no hello guys tini video asuk no kha next time bon rok bai tebo malai nai asuk no hambai